kuri lobo. Aro tai la branch khan, tai la leaf khan tu kitia bi suka bi nathakibo. Psalms chapter 1 te apni khan verse 3 te sabi de, Bible te enika koi kena ase. Ami la kotha para nohoi, misa koa nohoi, Bible te koi kena ase. Etu matlab tu kun manu Jisu Kristo logot mili lobo, kun manu Jisu Kristo logot te thakibo, tai khan tu bimar bi nathakibo la kotha koi ase hola na. Jisu Kristo logot jai kena tai khan tu, tai khan bhabna la ichha te rasta bi khulibo paribo la kotha koi ase hola Bible te tu. Ekta khuri para pani time te dia la, ekta khuri para pani te tai la etu rishi khan pani te thaki na thaka bi etu khuri tu bhal thaki de. Etu para bi bhal example di kena thaka tu ami khan Isor logot te mili ja tu, ami khan Jisu Kristo logot mili kena, Prabhu logot te mili kena thaki jaise koile ami khan la life tu kitia bi nosukibo koi ase de. Biswas manu khan, biswas manu khan, healing pabo ka to apni sida jai kena, ami ke etu healing koribi, enika nohobo de, bisaribo lagibo, Jisu Kristo logot milibo lagibo, Jisu Kristo logot jabo lagibo, apni Jisu Kristo bisaribo lagibo. Apni tu nohobo karone chupchap hoi kena tu nohoi neki? Nohoi tu. Tu nohobo karone apni manu para bi nogumai kena, manu para bi apni jaldi hoi kena, apni polai pichete apni tu nohoi. Chokra khan, bacha khan study kuri ase apni khan. Apni khan bhal manu para educate pabole mon ase. Manu para bhal apni knowledge pabole mon ase. Apni bhal manu ke hobole ase. Apni manu puri thakile ba aram kuri thakile apni paribo neki? Naparibo de. Nohole bi apni manu guma thaka time te, manu aram kuri thaka time te, manu bohi thaka time te, apni manu para bi over study kurile bhal pai nishina. Isor la kotha bi enika ase. Aji tu bisara la kotha koi ase. Aji tu Isor la kotha te mili ke la kotha koi ase. Evening te tu itu milibo para khan changai pabo la kotha kobole ase de. Ami khan Psalms te koa nishina, moi khan te Bible te koa nishina, ekta ghas para nodi la usor te thaki kena kitia bi nosukia nishina. Ami khan la life te Jisu Kristo logot te jaise koile enika ase de. Bible koa ase, tai la leaf khan, pata khan, itu khan bi nosukibo koa ase to. Bible te koa ase, itu karne Jisu para koa tu, Bible te bishi compare kuri kena koa tu, manu la life te tu khuri aru etu fruits khan mili kena koi ase de, example de. Nohole bi etu ami khan etu anishe koile manu la life te koi ase. Etu karne ami khan Isor logot te jabo lage. Aro moi khan third tu sabole mon ase, Matthew Gospel 22 verse 37. Matthew Gospel 22 verse 37 te koa ase, Jisu para koa ase, Jisu para koa ase, apni tu, apni la mon sob loi kena ami logot te ahibi. Apni la mon tu nabangabi. Apni la mon tu bhag nokoribi. Nohole bi Prabhu Isor koa tu apni la mon, apni la wisdom, apni la para la sob loi kena ami logot te ahibi. Bible te koa ase de, tumi la mon bhag kuri thakile apni changai napabo de. Apni enika manu kunuba logot te jai ase, apni manu logot te jai kena, apni la mon te tu ekdum mon bitor te tu alag ase, nohole bi kotha mukh te para koa tu manu buji jai na. Bible te enika koa nai de. Kile biswas manu khan, biswas kuri kena ami logot te ahi ase, nohole bi apni khan la mon tu hosa para ami ke dibole na pare. Tumi la mon tu kile alag kuri kena ase? Ami worship kuri ase, ami tu church te jai ase, ami tu rasta te berai ase, ami kineka hobo, enika nokuribi koa ase. Apni khan nijor sabi, Bible te Matthew Gospel 22 verse 37 koa ase, apni tu apni la mon sob loi kena, apni la strong sob loi kena, apni la takat sob loi kena, apni la bhabna sob loi kena, ami logot te ahibi. Bible te koi kena ase de, ami la kotha nohoi de. Enika pichete apni healing pabole ase hola. Enika pichete apni bhal pabole ase hola. Bhag kuri thakile nohobo de. Manu para koi, love. Moi khan morom baje de, example. Chukra chukri morom kuri ase. Chukri para chukra ke adha morom kura to apni ekdum khushi nai na? Moi khan simple example di ase de. Nohole bi hosa para morom kura ase, mon sob mon tu ulai kena tai ke morom kura pichete tai tu satisfy hoi. Aro tai tu moi ke hosa para true love kuri ase. Na manu la life te bi enika example dibo pare to, maiki mota maje te bi. Cho, itu nishina Prabhu Isor para koa ase, aji biswas manu khan healing pabole mon ase neki? Changai kuribole mon ase neki? Bemar tu bhal hobole mon ase neki? Hobo aji. Prarthana kuri thakina ase, hobo de. Hobole ase. Age te enika kobole thaka la ite bhabna te ase. Ite ahibole prarthana kuri thaka time te moi khan la madam Hobli logote Prabhu Isor pra revelation dia tu, baba kunuba atma la bemar hoi kena, sal hoi kena, tai tu bemar hoise, nohole bi tai tu najani kena, feel kuribole napari kena thaka changai pabole ase. Hallelujah. Bible la kotha nohoi de. Sai kena bhabna la kotha nohoi de. Prarthana kura time te, guma time te, revelation dia la kotha apun khan ke koi kena ase. Biswas ase, aji pabo. Bible te koa ase, biswas manu pabo koa ase. Itu karne Matthew te koa nishina, mon bhag nokuribi. Apni la mon tu ada nokuribi. Nohole bi mon pura ulai kena Isor logote jabo lage. Itu ami khan dikhi ase. Moi khan ite aro sabole mon ase, moi khan ite Proverbs chapter 8 verse 17 te koi ase. Proverbs chapter 18 verse 17 te koi ase, "Kun manu ke moi ke morom kore, ami bi apni khan ke morom kore." Bible te koi ase de. Nagamese Bible te olop kisim thakibo la. Nohole moi la bujale ase de. Cho, Bible te koi ase, kun manu moi ke morom kore, ami bi tai khan ke morom kore, aro ami pra tai khan ke huwai kuri lobo. Prabhu Isor pra koi ase, apni morom nokuri kene Isor logote nai kena ami ke bhal kuri dibo koto nohobo koi ase na. Nohole bi Isor logote milai piche te, Isor logo aha piche te tai bi moi khan ke morom kuribo. Kile moi khan chupchap bohi kene Isor ke moi khan mangi thakibo na? Manu khan koi, "Apni bi ketiaba to kam kuri kena khabi na." Ami khan etu rasta te bakery etu mangi kena kha khan moi khan example. Suku bhal, hat thing bhal, physical bhal thaka time te ami gusa uthe to. Dibole nohoi kena tai khan to moi la gali khai. Are, ki biya hoise apni? Suku bi dekhi ase, kan bi hunya ase, thing bi ase, hat bi ase, kile mangi kena kha ase? Nodibo, eneka mangi kena nahibi ami gusa kite. Nohole bi kunba manu to bera bole na pare kena, ekdom dekhi bole na pare kena thaka to morom kore. Bible koi ase.